Pues, Tanta Emma a planta simianan ku a krese bira palunan fuerte i awor Tanta Emma ta kosechá fruta di e simianan ku Tanta Emma a sembra. No ta bèrdat? Sí, esei ta bèrdat. Anto nos trabou ta di sembra, hè? Sí, anto muha, enkurashá, never give up, anto despues bo ta mira e resultado, òf nit? Sigur sigur, i pueblo di Kòrsou a mira esei i nan a presentá Tante Emma pa risibí e kondekorashon di mas haltu di nos pais, ku ta e Krus di Mérito Kòrsou. Kiko bo ta bisando mi? Sí, Tante Emma. Ta bèrdat. Sigur no, Tante Emma. Tante Emma. Ay no, Lisette. Tante Emma ta kontentu. Wel, kontentu ta kuminsá bisa ke mi ta sinti den e momentunan aki. Ta algu unbelievable. Nos ta kontentu. Hamas. Nos ta kontentu, gobièrnu di Kòrsou tambe a bira kontentu. Komo pueblo a presentá Tante Emma pa risibí e kondekorashon di mas haltu, mas prestigioso di nos pais pa e aktonan meritorio ku Tante Emma bin ta desplegá den e área di Banda Riba. I mi trabou ta di hasi un pregunta na Tante Emma. E pregunta ta, Tante Emma ta aseptá e kondekorashon di mas haltu di nos pais na nòmber di pueblo di Kòrsou? Ku hopi orguyo, ku hopi emoshon, ku hopi humildat, ku esaki ta pa mi manera e corona, e everything. Anto mi ta aprecia masha hopi por pasobra mi no verwachto hamas. Mi ni pensa den e direccion ey. Anto ora bo esnan a bini mi a pensa un entrevista ok ta bay den un programa den Moro Bon Dia of zoiets. Pero e cruz di merito imagina bo. Great no tanta Emma? No, e ta beyond great, beyond anything ku hamas lo mi por a pensa. Anto mi mi ta mi no sa ki pa bisa. Duna mi un brasa no. Pabien tanta Emma. Increibel.